Selamat sore guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini kita lagi di bakpia pathok Bandara Jaya 25. Di sini ada banyak unit PHD Trans guys, sama ada Takumi. Kita tunggu sampai keluar guys, kita tunggu di depan aja guys. PHD-nya banyak banget. Yang benar. Ayo. Oke. Kopi pahit aja. Yang benar di sini lihatnya, ayo kopi pahit. Betul. Sip, terima kasih ya. Terima kasih.